Ndabasuhuje cyane abakunzi ba HD Global Media mbifuriza kugubwa neza muri hirya no hino hatandukanye. Amakuru y'imikino rero ngiye gutempera muri championnat y'ikiciro cya mbere no mu Rwanda. Umukino wasozaga umunsi wa 26 warawurangiye Rayon Sport yitwaye neza cyane itsinda Rutsiro 2-0 itayongera isubirana umwanya wa mbere nkuko byahoze n'ubundi mu minsi ishize kuko yitsinze ibitego 2-0 igitego cya Aziz Basani kuranya hakiri kare cyane mu masegonda 38 ndetse n'igitego cya Rukundo Abdurrahman Papure kuri penalty kosa ryari rikorewe Fisto Ishimwe. Umukino urangira gutya ari 2-0 rero Rayon Sport gukana amanota 3 ita isubirana umwanya wa mbere nkuko nari mbivuze na amanota 56 mu gihe APR irushwa rimwe ni Rayon Sport ifite 55 mu gihe amakipe abiri ari mu murongo tukura ni Marine ku mwanya 15 27 hanyuma Vision nayo iri ku mwanya hanyuma n'amanota 20 yo byamaze no kurangira yamaze kumanuka ku buryo budasubirwaho. Hanyuma rero imikino y'umunsi wa 27 iratangira kuri uyu munsi wa gatanu w'icyumweru mu kanya gato ku isa 9 AS Kigali giye kwakira Kiyovu Sport ni kuri Kigali Pele Stadium. Umunsi wa 27 uraba utangira uzanakomeza ku munsi w'ejo kwa gatandatu mukuri zakira Bugesera hanyuma ku isa 12 APR yakira Amagaju n'indi mikino yose ku cyumweru izakinwa. Imikino izasozwa ku munsi wo kwa mbere yose tuzagenda tuyigaruka tureba uko ibintu bigomeje kugenda nuko nguko yemeze rero championnat igeze akomeye asigaye imisi 4 yonyine kugira ngo iyi championnat ishyirwa akadomo tumenya ninde uzegukana igikombe se ni Rayon Sport cyangwa na APR. Amakipe agomba kumanuka na yahe igomba guherekeza Vision yihe ni hagati ya za Marine amakipe nka za Bugesera Amagaju na yari habi ayose ndetse na Muhazi tuzagenda tumenye equipe igomba guherekeza Vision mu cyiciro cya kabiri mu gihazamuko yamaze kumenyekana na equipe ya Gicumbi atwaye igikombe ikurikirwa na AS Muhanga. Hanyuma reka mvaho nganerekeze muri volleyball kuri uyu munsi nabwo harakinwa imikino yo gushakisha umwanya wa gatatu cyangwa se baragushakisha nyine umudari wa bronze. Amakipe rero arakina kuri uyu munsi ku isa 12 harakinwa umukino wo mu bagore Rwanda Revenue irakina na Kipra. Hanyuma nyuma yaho gato ku isa 2 equipe ya REG iracakina na equipe ya Kipra aho ni mu bagabo n'ubwo ibintu bimeze mu gihe imikino ya nyuma izakinwa ku munsi w'ejo kwa gatandatu tuzagenda tuyigarukaho ariko mu bagabo nyine no mu bagore hose ni equipe ya Perizaca cyane ikipe ya Polisi haba mu bagabo ndetse no mu bagore nizo zahuriye ku mukino wa nyuma. Hanyuma harika nkomereze muri Uganda hari kubera imikino y'akarere ka gatanu muri handball ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi iriyo yaba abateneje imyaka 20 ndetse n'abateneje imyaka 18 yabateneje imyaka 18 yarayitwaye neza cyane itsinda y'abarundi ibitego 45 kuri 35 abasore nanjye ngabasore inkumi cyangwa se abangavu bitwaraga neza cyane batsinda abarundi igihugu cy'abaturanyi. Ubwo nuko yemeze rero reka soreze ku mugabane wa Afrika. Bane wa Afrika igihari ni muri Republika ya Demokarasi ya Kongo. Umutoza w'ikipe y'igihugu ya Kongo yitwa Sebastien Desabre. Uyu nguyu yamaze guhamagara myugariro ukina inyuma ku ruhande rw'iburyo w'ikipe ya West Ham United yitwa Aaron Wan-Bissaka. Uyu nguyu agomba kuza gukinira ikipe y'igihugu ya Kongo mu mikino ya gishuti iteganyijwe mu kwezi gutaha. Bazakina ikipe y'igihugu ya Botswana ndetse na Madagascar. Uyu nguyu rero Aaron Wan-Bissaka agomba kugaragara muri iyi equipe nyuma yuko yari yarakineye ikipe y'igihugu y'Abongereza yabateneje imyaka 21 ariko agomba kwitabira ubutumire bw'ikipe y'igihugu ya Congo Kinshasa. Nuko imeze rero reka mbashimire cyane abakunzi ba HD Global Media mugomeze mugire ibihe byiza mubane natwe kuri uyu murongo wa YouTube.